Tere tulemast kuulema keelehäälingu 8. ja ühtlasi ka selle hooaja viimast osa. Stereotüübi järgi on eestlased üsna kinnised inimesed, kes liigse emotsionaalsusega just silma ei paista. Tänases saates me räägimegi, milline on eestlaste emotsiooni keel ja kuidas eestlased enda emotsioone väljendavad. Saate teises pooles räägime sellest, miks on hea kirjutada ja kuidas see aitab mõtteid korrastada. Mõnusat kuulamist! Mul on nüüd hea meel tervitada meie esimest külalist täna, kelleks on Eesti Keele Instituudi vanemteadur Ene Vainik. Tere, Ene! Tere! Ene, teie olete kirjutanud ka sellise põneva raamatu nagu Eesti tunded, sõna, portreed. Ja tunnetest ja sõnadest me täna natuke lähemalt räägimegi. Aga kui me meenutame eelmist saadet, siis eelmises saates me rääkisime lastekeelest ja lastekeele arengust. Ja lastekeele uurija Andra Kütt oli meil külas, kes ütles seda, et Eesti inimesed lastega suheldes ei taha väga kasutada omadussõnu. Kas see on miski, mis eestlasi ise loomustab, et me ei tahagi omadussõnu kasutada? Raske küll sellist üldistust teha, sellepärast, et meil on ikkagi olemas vähemalt omadussõnu ju hästi palju keeles. Aga kui ma püüan mõelda, miks või kuidas vanemad lastega räägivad, see ei ole minu uurimisteema, ma lihtsalt püüan mõelda, siis kindlasti nad kasutavad omadussõnu nagu kuum ja külm, pikk, lühike, kerge, raske, sellised argielu põhilised eristused on võimatu, et vanemad ei kasutaks neid sõnu lastega. Samas kui mingisugused haruldasemad omadussõnad kuuluvad pigem luulekeelde, et eks me ole ju koolis kirjandi õpetuseski õppinud, et omadussõnu kasutatakse epiteetidena, ehk need on olemuselt kunstilised vahendid ja me ei saagi eeldada kodusest ema, lapse või perekondlikust suhtlusest, et kasutataks nagu mingisuguseid väga spetsiifilisi selliseid kunstilisi epiteete või väga erilisi omadusi eristataks. Et ma arvan, et see, mis toimub, on ikkagi suhteliselt normaalne, aga see on nüüd minu võhiku kõrvalt pilk või mõte nagu. Ehk siis me lihtsalt räägimegi niiviisi, et me võib-olla ei kasuta selliseid erilisi omadussõnu. Argielus mitte, aga kui on ülesanne, ma ei tea, loov kirjutamine või midagi sellist, siis tulevad nii-öelda luulehobu puudutab kabjaga ja tulevad igasugused huvitavad sõnad, kui tulevad. Me hakkame kohe rääkima ka tundesõnadest. Tundesõnad on siis sõnad, mis väljendavad meie emotsioone, eks? Jah. Tundesõnadeks võib nimetada seda osa meie sõnavarast, mille ainuke ja peamine tähendus on mingisuguse tunde elamuse või emotsiooni tähistamine. Aga laiemalt muidugi tunnete väljendamine keeles ei piirdu ainult tundesõnadega, vaid et see on suhteliselt väike osa tunnetest saab väljendatud tundesõnadega. Et keeles on olemas vahendid ka tunnete väljendamiseks, otse nagu välja elamiseks ja et see ei ole spetsiifiline sõnavara. Et sinna kuulub igasugune hinnangu, leksika, hüüdsõnad, piltlikud väljendid, vahvad ütlemised, kõik seesugune. Mitte unustada ka muidugi vande- ja keerumissõnu. Miks on vaja tundesõnu kasutada? Neid tundesõnu on hea nagu omada oma käepäraste sõnade hulgas, sellepärast, et tunnet sõnaga otse nimetada tähendab olla teda ära tundnud, ka siis enda juures, kui enda kogemusest räägitakse või siis ka oma vestluspartneri juures, kui olen tunnistajaks näiteks, et kellelgi on mingid rasked sündmused, siis saad tagasi peegeldada tundesõnadega ja see
viib mõistmise hoopis uuele tasandile või siis ka kaasa elada teise rõõmule. Ka see on viis ühendust luua. Kui tunded ära tuntakse, siis ollakse ühenduses. Kas meil on piisavalt eesti keeles tundesõnu? Sest kui ma mõtlen mõningatele vestlustele, mis mulle elus olnud on, siis sageli inimesed ütlevad seda, et ma ei oska seda tunnet kirjeldada päris täpselt. Aga võib-olla ei olegi nii, et peab alati just täpselt kirjeldama, et kui ka läheneda sellele tundele natuke ümber nurga, rääkida sellest kogemusest, kus see esines, mis mõtted siis olid, võib jõuda selle tunde nimetamiseni, aga olulisem võib-olla on ikkagi jällegi saada ennast väljendada, olla ühenduses. Aga noh, tundesõnadest isenesest seda küsimust on mult ikkagi küsitud ja küsitakse jälle, puudust ei ole, et ma ise olen kogunud nii-öelda isegi mitte üksik sõnu, vaid nagu mõisteid või sõnatüvesid, millega tundeid väljendatakse, need on umbes 300 eesti keeles. Ja siis võrdluseks veel, et paar aastat tagasi olin abiks tõlkima ühe tõlkeraamatu, eneseabiraamatu lisa, kus oli ka nagu loetletud tundeid siis või väljendeid tunnete kirjeldamiseks. Seal on 900, aga et need ei ole siis kõik selles mõttes nimi sõna mingi tunde tähistamiseks, vaid et seal on ka terve hulk siis omadusi ja seisundeid väljendavad sõnad, mis on kasutusel siis, mida saab kasutada tundeseisundite kirjeldamiseks, et ei pea olema tunde kirjeldamiseks nagu konkreetne nimi sõna, nagu ma ei tea, viha või rõõm või kurbus või armastus. Need sõnad on meil olemas kõige tähtsamate, kesksemate, olulisemate tunnete jaoks. Meil on olemas sellised nimisõnad abstraktsed. Aga keeles on ka teised vahendid veel, millega saab tundeid reflekteerida. Kas tundesõna on sama, mis emotsioon? Tundesõna ja emotsioonisõna. Ütleme niimoodi, et erialakeeles psühholoogias eristatakse erinevaid kategooriaid, emotsioon kui lühiajalisem, võib-olla automaatne reaktsioon. Ja tunne, sõnad tunne muidugi teaduslik psühholoogia kasutagi, seal võib-olla räägitakse tundmustest ja mis on siis pikemaajalisemad läbi tunnetatud, seal on juba kognitiivne see mõtlemise komponent juures. Neid saab eristada, aga tavakeeles neid ei eristata. Et sellest tõdemusest tõtteöelda algaski minu tundesõnavara uurimine peale, et teha kindlaks nagu eesti keele tavaliste kasutajad, peas selle kategooriaga seostuvad sõnad ja piloot uurimuses lähenesin küll emotsioonisõnaga neile küll tundesõnaga, aga varsti sai selgeks, et tavainimesed seda ei erista, et see on pigem nagu selline üks amorfne kategooria, kus on nagu kaks võib-olla sellist kategooria üldnimetust tunne või emotsioon ja meil ongi sõnu, mis tegelikult tähistavad nii tunnet kui emotsiooni, ütleme näiteks viha, see võib olla emotsioon lühiajaline, aga see võib tähistada ka pikemaajalist kogemust ja sellist aktiivset vihkamist koguni. Te juba mainisite, kuidas te alustasite tunde sõnade uurimisega, aga räägime sellest natuke lähemalt ka, et kuidas see protsess üldse käib. Teil on raamat täna ka kaasas, mille te kirjutasite ja selles raamats on päris palju seisid toredaid tunde sõnu, et kuidas see kõik siis vormus lõpuks raamatuks? See päris, ütleme nii, et päris pikk lugu on, et kui ma algselt, mul oli see mõte, et tahaks tundesõnu uurida ja nii-öelda Eesti inimestele kõiki neid olemasolevaid ressursse nagu käepärasemaks teha või tagasi anda,
Siis algne mõte oli mul jah, selgitada välja, et mis see sõnavara üldse on ja siis nagu korpuspõhiselt. Aga juhtus nii, et minu doktorite juhendaja soovitas mulle seda sellist empiirilist loetelukatsete meetodit, mis tähendas siis inimestega intervjuude läbi viimist. Ja see osa sellest uurimusest oli ka väga huvitav. Ma sain hulka andmeid ja lisaks see kontakt inimestega ikkagi andis nagu ka selle teadmise, et inimesed on erinevad selles osas, kui palju nad suudavad või millised tundesõnad, emotsioonisõnad neile meenuvad. Ja nii mõnelgi juhul kujunes sellest struktureeritud intervjuust pikemgi jutu ajamine, inimesed soovisid hakata tunnetest rohkemgi rääkima. Et see oli siis algus. Ja siis, aga selle uurimuse põhitulemus oli see, et eesti keele siis see tundekategooria kõige prototüüpsem või esilduvam liige on selline sõna nagu viha. See meenub kõige sagedamini kõige esimesena või vähemalt oli see niimoodi siis 20 aastat tagasi. Ma loodaks, et olukord on muutunud, aga ma kardan, et ei ole. Ja koos vihaga meenuvad siis armastus, rõõm ja kurbus, et need neli on nagu sellist keskset tundesõna, mis on suurele hulgale inimestele suhteliselt käepärased. Ja siis on muidugi hulk üle jäänud, mis on juba spetsiifilisemad, seal on veel kogu see tundespekter seal ümber, aga et kategooria kesksed liikmed on sellised. Aga siis nüüd, kui selle raamatu kirjutamise mõte mul tuli, siis ma soovisin juba natukene teistmoodi läheneda tundesõnadele ja uurida siis sõnu ka, et kuidas nad on keelde tulnud, siis kuidas neid korpuses, mis kontekstides kasutatakse, ehk kuidagi nagu peegeldada tagasi seda, et millisuguse nähtusena me neid tundeid siis oleme harjunud konstrueerima nagu. Ja eri kirjeldustasandeid. Üks muidugi selline suhteliselt huvitav ja viljakas lähenemisviis oli ka nagu nende siis piltlike emotsioonikirjelduste siis üles otsimine ja koondamine ja et sellest nagu ka siis tekis nagu oma, et kirjelduskiht selle tunde sõna juurde, et millised piltlikud väljendid tunde kohta on, sest et ütleme nii, et tunne või emotsioon, et see on selline huvitav nähtus, et ühest küljest see on abstraktne mõiste, aga ta tähistab midagi, mis toimub inimesega nii, et see haarab tervet tema keha. Näo värv võib muutuda, ma ei tea, veri tulvab pähe, mingi piha puhul käed tõmbuvad rusikasse või siis, ma ei tea, hirmureaktsioon, karvad tõusevad püsti ühesõnaga ja kõiki neid kehalisi selliseid tunnuseid või sümptomeid, et need kõike nagu need piltlikud väljendid siis ka kasutavad, et viidata tundele sellise piltliku kirjelduse kaudu. No kui me mõtleme nüüd stereotüüpide peale, siis öeldakse, et eestlastel on näiteks väga raske armastust avaldada. Kuidas teile tundub uurides tundesõnu? Ma ei julgeks nagu midagi kõikide eestlaste kohta öelda, sest et küllab meie hulgas on inimesi ka, kellel on kerge armastust avaldada, aga jah, seda raamatut kirjutades mulle jäi selline mulje, et selle sõna ajalugu on selline, et öelda, kellelegi ma armastan sind, tähendab öelda, ma vastutan sinu eest ja et see ei ole kerge asi, mida öelda, see tähendab kohustust, hoolitseda, hell olla,
lihtsalt see mõiste on selline. Aga kui me mõtleme armastusest, siis kas inimesed pigem mõtlevad täiskasvanute vahelisest armastusest või armastusest kuidagi laiemalt? See on erinev. See on erinev selles mõttes, et tolle sama loetelu katsete seeria käigus ma natuke analüüsisin ka siis nagu eagruppide lõikes ja siis osutus, et noortel ja noorematel keskealistel inimestel armastuse vastandsõna on vihkamine. Aga et kui inimesed jõuavad juba sellesse ikka, nagu kus mina praegu olen, nagu kuskil seal üle 50, siis vastandsõna enam ei ole. Et armastus ei ole enam selline kategooria, siis vanema eagruppi inimeste jaoks või vähemalt ei olnud selles nende inimeste hulgas, keda ma küsitlesin, mida peaks käsitlema vastanduvana millelegi. Ja siis, ma ei tea, ma toona oletasin, et enamus muidugi vastajatest olid naissoost, et võib-olla ollakse jõutud juba nagu vanaema ikka ja et armastusel ilmuvad nagu teissugused paled nähtavale kui lihtsalt nagu see mehe naise armastus. Norstati uuringust selgus selline fakt, et 58% eestlastest arvavad, et teised eestlased vinguvad liiga palju. Kas meil on kuidagi võib-olla rohkem ka selliseid sõnu, mis viitavad vingumisele? Vingumine, jah, vingumine, kirumine. Need asjad sisaldavad endas või need lausungid negatiivsed hinnangud tavaliselt millegi või kellegi kohta, kes on sellest situatsioonist väljas pool. Ja üks asi on siis väljendada seda hinnangut, aga samas ei saaks alahinnata, et vingumisel on selline funksioon jällegi, millest siin ka ennem juttu oli, ühendada inimesi omavahel. Kui me arvame samamoodi halvasti millestki väljaspool, olgu see siis, ma ei tea, poliitika, riik, mis iganes. Kui me arvame sellest ühtemoodi halvasti, siis me oleme omavahel solidaarsed. Nii et mitte, et mulle meeldiks vingumine. Aga ma mõistan, mis on selle funktsioon. Ja siis eriti huvitav nähtus, ma olen sellega ise sotsiaalmeedias kohtunud, on vingumine vingumise üle nagu. Et inimesed teevad sellised postitusi, et ma ei või, kuidas inimesed vinguvad nii palju. On pisut naljakas, aga samuti mõistetav. Et vingumine võib-olla aitab kuidagi vabastada ka mingisuguseid emotsioone. On kahtlemata. Ja hinnangud ongi üks viis siis ka, kuidas me emotsioone nii-öelda väljendame, ilma et me emotsiooni sõnu kasutaks. Et me projitseerime siis tunded, oma meeldimised ja mitte meeldimised väljaspool asuvatele objektidele ja nähtustele ja väljendame niivisi emotsiooni. Ainult, et siis meie partnerid vestluses, neil ei ole otsa öeldud, mida me tunneme, nad peavad siis natukene nagu mõistatama või järeldama. Mõni aeg tegite koos Poola kolleegidega ühe sellise uuringu, kus võrdlesite, kuidas eestlased ja poolakad tunnustavad. Mis sealt uuringust välja tuli? See oli selline uurimus, jah, kuhu mind kutsuti osalema, et võrrelda siis, kuidas argivestlustes Eesti ja Poola, need olid põhiliselt siis noorema poolsed inimesed kasutavad positiivseid hinnangusõnu. Ja kuna teema oli seotud positiivsete tunnete, kes ma mõtlesin, tore, et seda ma tahan teha. Ja siis minu osaks oli Eesti inimeste dialoogide analüüsimine. Need olid siis suulise kõne korpusest üles kirjutatud dialoogid kooli ja hariduse omandamise sellisel teemal. Ja vaatasime siis, kuidas omadussõnu ja määrsõnu, positiivseid omadussõnu määrsõnu kasutatakse. No ja erinevus siis Eesti ja Poola dialoogide vahel
oligi selles, et poolakad kasutasid rohkem määrsõnu. Hästi. Ühesõnaga selliseid, mis määrsõnadega iseloomustatakse tegevusi. Eestlased eelistasid omadussõnu kasutada nagu hea, lahe, tore. Noh, mitte muidugi niimoodi üksikuna, mõnikord ka üksikuna. See oli üks erinevus. Teine erinevus oli see, et poolakad rääkisid rohkem nagu esimese isiku positsioonilt, et mina tegin, mulle meeldib minu arust, ma tegin seda ikka nii hästi, nad kiitsid ka ise ennast seal, ma olen nii rahul oma valikuga. Eestlased tegid tegelikult ka positiivsete sõnadega seda sama, mida ma just kirjeldasin kirumise kohta, et nad nii-öelda eksternaliseerivad, et kui on vaja ka midagi head öelda oma vestluspartnerile, siis leitakse siis kas situatsioonist väljaspool või selle teise inimesega seotud mingisugune objekt või nähtus ja kiidetakse seda. Et seal oli näiteks üks dialoog kahe sõbranna vahel, kellest üks oli just autoeksami teinud ja noh, teoreetiselt oleks võinud ju öelda, et või oleks võinud see kulgeda nii, et üks ütleb, et ma tegin autoeksami ära, mul on nii hea meel, ma olen endaga nii rahul ja teine oleks võinud takka kiita. Aga see kulges selles mõttes teistmoodi, et üks ütles, et ma tegin autoeksami ära, teine ütles, mõtle kui hea, nüüd sa saad autoga sõita. Ühesõnaga, noh, mõtted läksid juba situatsioonist välja, mis seal tegema hakkab. Noh, see ka tunnustus, see on viis nagu tunnustust anda, aga lihtsalt teistmoodi. Nagu selline otsene kiitmine meie kultuuris ei ole väga tavaline ja ma oletan, et seal taga on selline mehanism, et otsene kiitmine kuulub nagu selliste suhete juurde, kus üks on nagu kõrgemal positsioonil, kas lapsevanem, õpetaja koolis, ma ei tea, võib-olla mõisahärra. Ühesõnaga, et kui keegi kiidab teist otse, siis ta automaatselt nagu võtab kõrgema positsiooni hierarhias ja see, keda kiidetakse, on siis nii-öelda see hea laps, siis, kes võtab kiitust vastu, et seda välditakse, et omavahelistes suhetes tahetakse ikkagi säilitada nagu seda nii-öelda võrdset staatust vestlejate vahel. Aga isegi siis sõprus suhetes samamoodi, et saan sõbraga kokku, siis ma pigem ei taha teda tunnustada. Ma ei oska seda öelda, ma ei ole sõprussuhteid niimoodi analüüsinud, et see, mis ma siin sain rääkida, oli sellest väikesest uurimusest Eesti ja Poola vestluste kohta, plus siis minu enda oletused, et eks seda siis ma soovitan kuulajatel, vaatajatel siis tähele panna, et kuidas see tunnustamine käib. Poolakad siis tunnustasid pigem rohkem kui eestlased? Nendes vestlustes, jah, nad olid sellised avalad, kiitsid takka üksteise saavutustele ja tõesti. Ja üks asi veel, et mõlemad kasutasid positiivsete sõnadega ka intensiivistajaid. Nagu väga ilus, väga hästi, nii hea. Aga siis poolakate puhul intensiivistajate kasutamine oli nagu märksa suurem. Ühesõnaga, et kogu see nende tunnustamine oli palju ülevoolavam kui eestlastel. Kuivõrd võivad üldse head sõnad vastupidis tähendada, et kuidas eestlased küll vähemalt minu meest kasutavad üsna palju irooniat, kuidas sellest uurijana aru saada? Ega sellest ei saagi teistmoodi aru kui ainult konteksti põhjal, ainult kontekstiga analüüsides. Et ma isegi märkasin neil päevil, et ma vastasin mingisugusele ühele e-mailile lihtsalt lakooniliselt nagu tänan väga ja oma nimi ja siis ma jäin mõtlema niimoodi ilma kontekst, et tänan väga, et see võib kõlada nagu või seda võiks tõlgendada irooniana, et siis peab nagu ikkagi seda sõnumit laiendama. Et nii ongi, et positiivsed sõnad, et neid saab kasutada irooniliselt ja aru saab sellest
ainult konteksti põhjal ja situatsioon on ka osa kontekstist, situatsiooni põhjal. Mis võiks kokkuvõtteks öelda inimestele või soovitada? Kas me võiks rohkem kasutada erinevaid tundesõnu? No ma arvan, et igal inimesel on kasulik omata enda pagasis tundesõnu igasuguste tunnete jaoks. Aga nende tundesõnade kasutamisega, et kas neid peaks rohkem kasutama, et see sõltub hästi palju jällegi situatsioonis, et kus me oleme, kellega me oleme. Ja et tähtis, võib-olla tähtsam isegi, kui kindlate tundesõnade nimekirja pähe õppimine on see, et meil oleks sellised inimesed ümberringi, kellega meil on selline turvaline suhe, et me saame oma tundeid avaldada, neid nimetada, nendest rääkida, et ma pean seda kõige olulisemaks tegelikult. Ehk siis järgmine kord, kui meil on mõni selline põnev vestlus, siis võiksime mõelda võib-olla ka selle peale, et millised sõnu me kasutame ja kuidas me räägime oma vahel. Mõelda ikka võib, aga no kergem on seda teha väikselt distantsilt ja analüüsida hiljem, kui ise protsessis olles on nagu väga raske nagu seda jälgivat meelt ka samal ajal töös hoida. Ma arvaks, et nagu, et siis kui mina peaks seda tegema, siis muutuks mu kõne väga aeglaseks. Aitäh, Ene Vainik, täna stuudiosse tulemast ja tundesõnadest lähemalt rääkimast. Mõtke heaks! Tunnetest me räägime nüüd ka edasi, miks emotsioonide väljendamine on oluline ja kuidas neid kirjas väljendada. Ja mul on väga hea meel, et meil on külla tulnud kirjanik Berit Kassan. Tere, Berit! Tere! Berit, sina tegeled ka väga sellise huvitava valdkonnaga nagu kirjandusteraapia. Et meil on teada, et on olemas erinevad kunstiteraapiad, üldse laiemalt loovteraapiat, aga mis see kirjandusteraapia on? Ja no tegelikult sisuliselt ta kuulub ka kunstiteraapiate juurde ja selle erinevusega või sõnaga siis, mis seal nimeski sisaldub, et tegemist on siis nii-öelda loovteraapilise sekkumisega, mille peamised vahendid on siis keelelised ja noh, kuna suur osa teraapiast käib läbi sõnastamise nii kui nii või teraapiatest, aga et siis ka mitte ainult kõnelemine, vaid ka kirjutamine ja mitte siis ainult kirjutamine kui kirjeldamine, aga siis kasutades ka selliseid poetilisi lähenemisi. Kuidas sina kirjandusteraapiani jõudsid? Ma kõige konkreetsem lugu on see, et läksin õppima kirjandusteadust ja mulle kuna noh, inimesed, kes selle valiku teevad, üldiselt nad teevad selle ikkagi selle pinnalt, et kirjandus on neile elus palju pakkunud ja nad tahavad sellega edasi minna, rohkem selle kohta teada saada. Ja ma sain üsna ruttu aru, et mind ikkagi enne kõike köidab see, et miks me seda kirjanduse asja teeme, et miks me tahame jutustada, miks me soovime lugeda, et mida see meile annab, et see just kui on selline instinkt, mis ikkagi on nii vana nüüdseks juba. Ja siis hakkasin otsima endale siis uurimisteemat ja siis ühes loengus niimoodi mööda minnes, see oli hermeneutika ja retseptsioon ja siis õppejõud korraks pillas sellise sõna, nagu, et aga muidu, et on olemas ka selline asi nagu biblioteraapia, kus siis just vaadatakse kirjandusteksti mõju läbi, siis sellele hinnatakse läbi selle, et mis mõju see siis inimese ütleme, hetkeseisule ja tundemaastikule avaldab. Ja siis ma võtsin selle sõna kaasa ja kuna internet oli juba olemas, siis hakkasin googeldama ja nii ta läks. Kas sa nüüd oled saanud vastused, miks inimesed tarbivad kirjandust ja miks nad kirjutavad? No, ma arvan, et suures plaanis see vastus on ju kogu aeg meil olemas. On see, et kui miski on ikkagi nii kaua kestnud, siis ju meil on seda päriselt vaja. Ja see teadmine, et sõnaga saab korrastada inimese sisemaailma, muidugi saab ka lõhkuda, eks ole, et see on nagu see muinasjutt keelest, et mis on maailma kõige parem
roog ja mis on maailma kõige halvem roog , nagu seal muinasjutus oli , et see on keel , sest me võime sellega luua väga palju olulisi asju nii enda kui teiste jaoks , aga me võime sellega ka väga palju lõhkuda . ja see lihtsalt , kuidas eri aegades seda on mõtestatud , et mis see siis täpselt on , et see jutustamise vajadus ja kuhu ta paigutub , et see on varieerunud , aga tegevus oma põhiolemuselt on jäänud samaks , et ikkagi meie , ma ei tea , psüühika võib öelda , et neil päevil ikkagi on narratiivne , et me mõtleme endast lugude kaudu ja me tunneme vajadust sõnastada ära oma tundmusi , iseasi , kui ligipääsetavad need võimalused erinevatel ajahetkedel meil on või kui teadlikud me sellest oleme , et tegelikult meil see vajadus on . Mõned inimesed ikkagi ütlevad , et nemad kirjutada ei oska . Kuidas siis sellega on , kas on võimalik , et keegi ei oska kirjutada ? Endast oskab igaüks kirjutada . Ja üldiselt soovib ka , et kui tulla nüüd selle biblioteraapilise lähenemise juurde , millest väga paljusid teadmisi saab kasutada ja tegelikult mina oma igapäevas ka kasutan loovkirjutamise gruppide juhendamisel , mis on siis sellise sisevaatlusliku komponendiga , aga see ei ole nagu otseselt teraapia . Et siis üks oluline siis nüanss biblioteraapia puhul ongi see , et me ei hinda inimese nii-öelda õige kirja ja mitte midagi sellist , mis võiks , ütleme , teda natukene niimoodi kimbatusse ajada selles protsessis . Et see keskendumine ongi siis kas kirjutamisprotsessil või lugemisprotsessil ja see , et kui sa annad inimesele ikkagi selle aja ja turvalise õhkkonna ja teema , millega ta suudab suhestuda , siis inimesed ikkagi kirjutavad hea meelega . Et ega see jah , võib-olla ongi see , et kirjutamine on seotud hästi palju , ma olen ka aru saanud oma selle töö kaudu ka , et inimestel on sellist koolitunni pinget kirjutamisega ja ega see päris ära ei lähegi paljudel juhtudel , et kui me ka teeme koduseid töid või kui ma annan , et see , et kuidas inimene reageerib , kui tal on kodune töö tegemata ja et kas nüüd midagi juhtub ja siis saad ikka öelda , et ei juhtu midagi , et sa lihtsalt proovi siis leida see aeg , et enda pärast see hiljem järele teha . Aga selles mõttes , et siin on väga palju vastuseid , et iseenesest ma arvan , et millestki kirjutama suunata inimest on alati võimalik , kui anda talle piisavalt turvatunnet ja leida teema , mis teda kutsub . aga loomulikult seal on palju nüansse selles mõttes , et on võib-olla väga olulisi asju , millest me ei suuda väga lihtsasti kirjutada just sellepärast , et nad on meile nii tähtsad ja meie kuidagi identiteet on nendega nii tugevalt seotud , et ei taha vaadata või ei taha loobuda või mis iganes seal kirjutades hargnema hakkab . Kuidas aru saada , mis võiks olla see teema , mis inimest kõnetab ja millest ta suudab kirjutada ? Kõige lihtsam vastus on see , et ikka inimesele peale vaadates ja temaga suheldes ja küsides selle kohta , mis talle hetkel oluline on . aga üldiselt kirjutamisgruppidega või kursustega ma töötangi nõnda , et me iga nädal käsitleme mõnda sellist üldinimlikult suhestutavat teemat , ma söandan väita . ja muidugi mida olen mina täheldanud ja kindlasti ka paljud teised , et kas siis kirjutades või muidu ka , aga ütleme , et kui on mingisugune teema elus , mis hetkel tegelikult on meil nii-öelda aktiivne või millele me otsime vastust , siis ükskõik , mis lähtepunkti me võtame , me jõuame ikka sinna . et ja võib-olla kõige olulisem ongi usaldada seda esimest mõtet , mis tuleb ja lubada sellel juhtuda ja minna selle järel , sellepärast et see viib meid alati sinna , kuhu me peame jõudma , et suur osa sellest on ka sellest nii-öelda illusioonist loobumine , et ma kirjutan ja need peavad olema kohe hästi selged mõtted . ja eriti minu enda jaoks , et seda juhtub ka päris tihti , et inimene kes hakkab oma teksti ette lugema , ta enne ütleb teistele , et see sai nüüd selline segane lugu . ja muidugi , kui sa oled just kirjutamise lõpetanud , sa oled värskelt ärganud , et see on kuidagi ja sa ise ei saa veel aru , aga teised kuulavad ja teiste jaoks on kõik täiesti selge ja sidus .
kui biblioteraapiast veel rääkida , siis milliste muredega tavaliselt inimesed tulevad sinna ? Ütleme nõnda , et minu kogemuse põhjal , kuna ma olen nii-öelda individuaaltööd teinud võrreldes gruppidega töötamisega väga vähe , aga siiski , siis need on noh , selles mõttes , et ikka jällegi tahaks öelda niimoodi ümmarguselt , et üldinimlikud mured , et noh , sellega üldiselt jah , mul on olnud võimalus olla tugiterapeudiks , ütleme ka selliste nõudlikumate juhtumite puhul , et kus siis on veel teised spetsialistid kaasatud ja tegelikult siis see kontekst on traumatöö , aga minu osa on olnud siis võib-olla just see enesejõustamise osa , et on üks spetsialist , kellega inimene töötab , siis ütleme noh , ta käib ümber selle traumasituatsiooni ja proovib , ühesõnaga siis nemad tegelevad selle osaga ja mina siis olen sellesama inimesega töötanud siis just niimoodi , et fookus on sellel , et aga mis mina ikkagi olen , mis on minu tugevused , et mul on see lugu , see sündmus , millest me proovime teha lugu , eks ole , aga mis ma veel olen ja mis mind tegelikult huvitab , et just selle oleviku osaga ja võib-olla ka tulevikuga , et hoida unistusi ja et noh , sellised kogemused , et aga ma ei saa siin üldistust teha , et ütleme , et minu poole on ka pöördunud inimesi , kes võib-olla esiti see küsimus on no selline , et kas on tööstress ja tahaks päevikut näiteks pidada ja et kuidagi saada selleks impulssi ja siis , kui noh , hakkame rohkem suhtlema , siis muidugi sealt tuleb välja selline konkreetsem fookusteema tegelikult , mis on hingel ja või inimesed , kes tahavad näiteks mõne sündmuse jaoks kõnet . et ja siis , kui me hakkame silmast silma suhtlema , siis loomulikult noh , et see avanemise protsess ja et seda ei oska kunagi nagu selles mõttes ette näha , aga ma olen seda küll tajunud , et see nii-öelda see biblioteraapia või see sfäär , et ta on omamoodi nagu sild , et minu juurde on jõudnud inimesi , kes ma arvan , et nad nii-öelda otseteed võib-olla teraapiasse või psühholoogi juurde ei lähe . aga noh , nad jõuavad minuni , siis me , et see kirjutamine , et see on selline selgelt hoomatav asi , et ma võin alati öelda , et ma tahan lihtsalt kirjutada ja päris mitme inimesega me ikkagi oleme jõudnud ka sinna , et ta on noh , läinud edasi siis järgmise spetsialisti juurde nagu noh , veelgi sügavamalt tegelema selle küsimusega . ehk siis põhimõtteliselt , kui inimesel on mingisugune teema , mida ta tahaks võib-olla enda jaoks selgemaks saada , siis läbi kirjutamise on seda võimalik teha ? jah , seda kindlasti . kuidas tavaliselt üks sessioon välja näeb ? No selles mõttes , et suures plaanis jah , see grupikohtumised ja individuaalkohtumised ikkagi oma põhiolemuselt , nad on selles mõttes sarnased , et ma kõigepealt , ühesõnaga mina valmistan ette võimaliku teekonna ja võimalikud teemad , aga ja panen ka niimoodi noh , gruppide puhul on see konkreetsem , kuna on selge programm ja ma umbes tean juba , kuidas me läheme . Kui tuleb täiesti uus inimene , siis me üks-ühele , siis me enne natukene vestleme loomulikult ja ta on andnud mingisuguse fookuse ja eks ma siis mõned materjalid valmistan ette , siis räägime , siis tulevad sellised soojendusülesanded , siis vaatame teksti , arutleme selle üle , siis tuleb võib-olla selline pikem kirjutamisülesanne , kui tarvis , aga eks noh , nüüd juba noh , see kogemus on näidanud seda ka , et kogu aeg peab varrukas igasuguseid asju veel olema , et see ikkagi see sünnib koha peal . et see on hästi tavaline , et poole kohtumise pealt panen hoopis järgmise teksti printima . sa mainisid soojendusharjutusi , milline on mõni selline hea soojendusharjutus , mida ka võib-olla kuulajad ja vaatajad võiksid kodus proovida ? Noh , selles mõttes , et häid soojendusharjutusi , noh , esimene kõige lihtsam , mis tuli pähe , on , eks ole , see on täitsa nagu lapselik , aga need asjad tihtipeale töötavad , et pinget maha võtta , et
et on need akrostikud või nime esitähtedest, noh, kirjutama nimi lahti nende, ma ei tea, sõnade kaudu, mis sa arvad, et sind iseloomustavad või noh, midagi sellist. Või ongi, et kirjutama nimest natukene, et kus sama nime said ja kellelt ja kuidas see sind iseloomustab. Ja sellised lihtsasti ligipääsetavad asjad. Et ei pea üldse olema midagi keerulist, vaid lihtsalt teha see algus kuidagi ja siis edasi minna. Ja võib-olla siin tuleb ka see, ütleme, ma ei tea, kas tabu või see küsimus, mis on tihti ilukirjanduse puhul ka. Mulle tundub, et inimestel on, et nagu peaks kirjutama midagi keerulist või et see lähtepunkt ei pea olema keeruline. Kirjutada tuleb sellest, mis sulle korda läheb. Ja selle tekstiga sa saad pärast, noh, kui sa tahad seda ilukirjandusliku tekstina välja anda, siis seda toimetada, mida iganes teha sellega, aga võib-olla ka see, et kuhu ma inimesi juhinga, ütleme, nendel kursustel on ikkagi see, et leida endast see koht, kus on siis need lood või need kohad, kus on need lood ja need teemad, mis sind päriselt huvitavad, kus sa saad olla autentne ja õppida kirjutama niimoodi, et sa julged ennast väljendada päriselt. On see lihtne leida need asjad üles, mis inimest kõnetavad? No seda oskavad ju inimesed ise tegelikult kõige paremini öelda. Et jällegi see asja, et noh, minu enda kogemuse pealt ka, noh, kuna minu õppeprotsessi juurde kuulus ka loendamatutes kirjutamisgruppides osalemine ja olen ka mõelnud selle peale, et kuna ma tegin seda teises keeles, et ma ei teinud seda eesti keeles, et kui palju see mõjutas üldse minu seda kogemust ja võib-olla avatust, et siis ikkagi, jah, no see, mis ma enne ütlesin ka, et tegelikult üks kõik, mis niidiot sulle kätte antakse, sa jõuad sinna, kuhu sa parasjuga jõudma pead või ikkagi nende asjade juurde, mis sul tegelikult olulised on. Ja võib-olla see ongi noh, see kõige kummalisem ja see kummastavam hetk, mis ikka kordub, on see, et sa arvad, et sa kirjutad ühest asjast ja hakkad üle lugema ja vaatad, et kirjutasid hoopis millestki muust. Üldiselt inimesed pigem vist, ma arvan, tahavad kirjutada siis, kui neil on mingisugune raskus hinges, et see kuidagi endast välja saada. Aga kas kirjutamine rõõmsatel hetkedel võiks ka aidata meil midagi selgeks mõelda? Jaa, kindlasti ja see tegelikult on väga oluline ja see on vähemalt sama oluline, kui kirjutada siis nii-öelda mitte nii rõõmsatel hetkedel. Ja see on ka üks tagasiside, mida ma olen kursustelt ka täitsa saan öelda, et saanud, et inimesed kõik ütlevad, et ma arvasin, et peaks kirjutama, et minu jaoks kirjutamine seostub ikkagi nagu mingisuguse hingeraskusega, aga see, et ma võin lihtsalt kirjutada ka asjadest, mida ma naudin näiteks ja neid avardada ja neid seoseid tugevdada läbi kirjutamise, et see selle peale pole varem tulnudki. Aga üldiselt jah see, et öeldakse vist suhe hetkel teadaolevalt on üks viiele, et ühe nii-öelda mitte nii meeldiva sündmuse tasakaalustamiseks me vajaksime viit siis sellist positiivset impulssi ja kirjutamine on tõesti väga hea ja tõhus viis siis kinnistada neid nii-öelda rõõme ka oma elus ja juhtida. Noh, see läbi siis luua oma ajus rohkem seoseid või sellised uusi rõõmuradasid või tuletada meelde vanu ja läbi selle olla kindel, et noh, me hakkamegi tegelikult automaatselt ka siis otsima rohkem ikkagi need rõõme ka, et me oleme ikka sellisel ellujäämisrežiimil ja see on selline geniaalne pettus, et probleemid on ju kogu aeg esil, sest nendega on vaja tegeleda. Ja selle kõrval tundub, et need asjad, mis tegelikult toimivad, nagu need oleks vähem tähtsad, aga ei ole. Need on võib-olla isegi veel tähtsamad. Minul endale meeldib näiteks päevikut pidada, aga ma olen täheldanud, et mis hetkedel ma seda teen ja ma pigem teengi seda siis, kui hinges on mingisugune raskus sees, et rõõmsaid hetki ma ei viitsi üles hakata kirjutama, et mis neist ikka. Mm-hmm. See on see null tasand ja siis on see miinus. Aga kui nüüd hakata neid rõõme üles täheldama, siis meil on võib-olla on miinus ja võib-olla on pluss või. Et tuleb nagu rohkem ressurssi juurde. Ja no muidugi seal on see, et see laiem elufilosoofiline küsimus, et kas on halbu asju ja häid asju, et kõik on kuidagi oma vahel seotud. Aga jääd, et enda sees seda tasakaalu luua ja korrastada, et siis saab kirjutamine abiks olla küll. Aga lugemine ka muidugi.
mina vahel mõtlen ka selle peale , et kui keegi juhuslikult kunagi peaks leidma need päevikud üles , siis ei saa ju olla seal ainult halvad asjad , et muidu teil jääb mulje , et mul on üks väga õnnetu elu olnud , nii et sellepärast ma vahel siis kirjutan häid asju ka ikkagi , nii et selle mõttega . see on muidugi iseenesest väga huvitav mõte , et see noh , et kui keegi leiab mu päeviku , et ma arvan , et see , mis sa praegu välja ütlesid , et see on nagu isegi päris noh , selline ma ei tea , hea variant või ma püüan ise mõelda selle peale praegu , et see on ikkagi üks päevikupidajate minu meelest levinumaid hirme , aga samas on täiesti vastupidiseid näiteid ka , et on inimesed , kes kirjutavadki terve elu selle mõttega , et ehk kunagi keegi leiab ja siis saab aru , kuidas ma ikka tegelikult kannatasin . või siis , kui on tuntud inimene , siis tehakse film selle päeviku põhjal . Ja need on juba täitsa eraldi kultuuriprotsessid , mis võivad alata ühest päevikust . aga sa mainisid , et biblioteraapia juurde käib ka lugemine . kuidas see lugemine aitab meil emotsioonidega toime tulla ? ja ma ütlen selle ka ära , et tegelikult biblioteraapia algselt tema juured ikkagi on lugemises ja nagu ütleb ka see sõnatüvi , aitab aimata , et pühakirja lugemises ja selle kaudu siis elule vastuste , elu jaoks siis vastuste ja sellise turgutuse uue häälestuse saamist . Kuidas lugemine aitab ? Kas ta üldse aitab ? Aitab muidugi või noh , selles mõttes , et mida me lugedes saame , see sõltub ju sellest , mida me loeme ja iga materjal toetab meid erinevalt , noh öeldakse seda , et kõige olulisem on see , et inimene loeks teksti , mis teda hetkel kõnetab , et sealt üldse saab tekkida see dialoog ja ütleme , et teema sind kõnetaks , noh , mis jällegi noh , luule puhul on see teisiti , aga ütleme , et proosast rääkides ja näiteks kooliõpilastega tehtud uuringud küll mitte Eestis veel , aga et millalgi 2000-ndate alguses Iraanis , kui ei , see oli Iisraelis , vabandust , ja ühesõnaga , kus on biblioteraapia päris hästi nii-öelda levinud ja kinnistunud , et siis uuriti kooliõpilasi ja nende nii-öelda lugemiseelistusi ja prooviti panna siis põhikooliõpilasi rohkem lugema ja selle jaoks siis jaotati raamatud teemade kaupa , et tehti nähtavaks teemade kaupa , mitte siis noh , ütleme , ma ei tea , autori tähtsuse või mingisuguste selliste teiste kategooriate alusel . ja õpilased said vist siis niimoodi noh , peaaegu pool salaja võtta raamatuid ja siis muidugi tuli välja see , et kõige enam huvi pakkunud teemad olid lahutus , ma ei tea , kas ma muidugi ütlesin , aga noh , võib-olla ja erinevad noh , seksuaalsust puudutavad tekstid , et lihtsalt see , et noh , et sulle antakse , toodakse tekst ligi nagu selle teema kaudu , mis sind köidab või hetkel sulle oluline on ja isegi kui see autori , selle autori hääl , ütleme , sulle ei sobi , siis sa tõenäoliselt liigud järgmise autorini . et aga noh , lugemine , ütleme , et eri tüüpi tekstid toetavad meie psüühikat erineval moel . me saame sealt erinevaid asju . See on väga ümmargune vastus , aga lihtsalt kui väga detailseks minna , siis me peame veel kohtuma . aga põhimõtteliselt siis ei tasu võib-olla alati lugeda ühte liiki raamatuid , näiteks noh , ainult krimiromaane , vaid võiks ka luulet kõrvale lugeda . ja kindlasti ja luulele võiks ikka ja jälle anda võimalust , et kui seda ei ole veel teinud . et jällegi , mida on ka uuritud ja mis on selgunud ja samas noh , see kõlabki ju nii loogiliselt , et näiteks kui jutustuse puhul sulle mõni tegelane ei meeldi , peategelane ei meeldi , kuigi sellega on ka huvitavaid momente , et ma olen isegi lugenud raamatuid , kus mul ei ole peategelase suhtes mitte mingisugust empaatiat , aga loed nagu teistel põhjustel selle lõpuni või aga et siis seda samastumist nii lihtsasti ei teki ja see huvi võib palju kiiremini kaduda . samas kui luuletuse puhul isegi mõni rida või mõni kujund kuidagi tekitab sinus äratundmist , et siis sealt saab juba edasi minna . et see huvi säilib . ja luule on jah , selles mõttes , et ühelt poolt nagu hästi
glorifitseeritud žanr, et luule mõistmine ongi välja valitutele vaid. Ja siis noh, aegajalt, muidugi alati on olemas olnud ju ka selline, ütleme, juhuluule või lihtsalt nüüd seda satub, noh, neil päevil hästi palju ka raamatutesse. Ja siis, ühesõnaga, mida ma sellega öelda, on ongi see, et iga ühe jaoks on see oma uks luulesse olemas. Ja üks uks avab teise ja et kindlasti mitte peljata sellist poeetilist sõnakasutust või ja muidugi kõige keerulisemist ongi maha raputada seda taaka, et luule on miski, millest ma niikuinii aru ei saa või et luulel on mingisugune tähendus, mida teab ainult autor või professor või et ei ole, luule on selle inimese jaoks, kes seda parasjagu loeb. Aga luule puhul alati tahaks teada, mida autor täpselt mõelnud on? Autor ei tea. Selles mõttes, et ja ma arvan, et sellele on valmis noh, jällegi julgeoletusega. Sellega on võibolla valmis nõustuma väga suur osa autorist. Ma julgen öelda, et öeldakse ju seda, et hea kirjandustekst on alati targem kui see inimene, kes selle kirjutas. Et noh, ideaalis see on alati miski, mis on autorile endale ka mõistatuslik ja sealt jällegi tulles selle juurde, et ma arvan, et see on igasuguse kunsti loome puhul ja võibolla juba žanride ülene, et see ikkagi kunstiteose loomine on teekond ja ta ei alga sellest, et ma tahan luua kunstiteost. Kuidas sina alustasid kirjaniku teed? Ei alustanud siis nii, et tahaks luua kunstiteost? Kaugel sellest. Et mitte, et ma nüüd oleks äärmiselt tagasihoidlik inimene, et ei mina küll, ei, mingites asjades olen, selles olen ma küll päris alandlik, aga eks see on mujal kompenseeritud. Aga täitsa, noh, minu jaoks see oli nagu juhuslik. Aga ma arvan, et väga paljud inimesed, kes armastavad lugeda või mis iganes armastad muusikat, siis proovid mõnda instrumenti, et see on kuidagi siin loogiline jätk. Ja nüüd, noh, juba vaadates ütleme praegu niimoodi hilisteismeliste või teismeliste inimeste ja 20. inimeste peale, et tihti selles vanuses ongi hästi mitu teed korraga kuidagi nagu võimalik ja on ka seda julgust ja mõnusat huvi, et proovida, et kirjutaks ka mõned luuletused või paljud inimesed on ikkagi noore seas luuletusi kirjutanud ja hiljem selle unustanud, nagu ma olen ka aru saanud ja noh, minu jaoks see oli ka vist mingisugune eksperimenteerimise huvi. Ja siis, kui esimesed luuletused avaldatud said, siis ma sain aru või kuidagi hakkasin vaatama mingisugud märkmeid või ülestähend või selle pilguga, et ma olen vist natuke nagu luuletusi kirjutanud kogu aeg või. Aga ja siis, noh, küüniline, ma ei tea, võibolla küüniline, aga lihtsalt aus vastus oli see, et kui need esimesed luuletused läksid läbi, no siis ma kirjutasin mõnda aega nagu tudengine edasi ka sellepärast, et see tundus mulle nagu ma ei tea, kas ma peaks seda ütlema. Aga no tõesti, et see oli ikkagi oluline nagu osa sissetulekust. Et kui sa said midagi avaldatud, et see oli ikkagi noorele inimesele nagu, noh, see oli noh, absurdne võibolla, aga või mitte väga poeetiline, aga ma arvan, et see hoidis mind nagu kirjutamas. Et kui sa oled midagi avaldatud, siis saad, noh, üürirahast teeb midagi üle ka. Et oli kohe motivatsiooni edasi kirjutada. No paradoksaalsel kombel vist see nii läks, ja. Aga samas ma ei ole mitte kunagi survestanud ennast kirjutama siis, kui midagi ei ole, nagu seda sisemist pinget ei ole või. Et see ikkagi on olnud mingisuguse loomulikusega seotud. Et, ja ma tahaksin ka alati nagu selle juurde jääda. Noh, need katsetusi muidugi on, kus sa proovid enda seest midagi välja pressida, aga siis noh, parem oleks, kui see jääkski sinna arvutisse või märkmikusse, et sellest tunnistamaks seda, et on ikkagi erinevad olekud. Ja kuidas sa aru saad sellest, et sul on see sisemine pinge, mis võiks paperile ka jõuda? Mul ei ole sellele vastust. See on noh, ma ei analüüsi seda samal ajal selles protsessis. Ma arvan, et see on igasuguse loomeprotsessi puhul ongi see, et noh, natukene, mida Ene Vainik võibolla ka lõpetuseks ütles, et kui jälgida ennast samal ajal, et siis samal ajal, kui sa kõneled või kõrvalt või samal ajal, kui sa kirjutad, et siis
siis see jälgija hakkab takistama seda nii-öelda, ma ei tea, looja on liiga suur sõna, aga võib-olla siis minu puhul kirjutajad või. Ja tagantjärgi saab mõnikord aru, millest miski sündis. Aga noh, üldiselt nüüdseks ma olen üsna järjepidev selline märkmete tegija ja et jah, kirjutis võib alata väga, väga erineval moel. Et mõnikord see on mõni heli, mõnikord see on mingisugune situatsioon, mõnikord see on kelleltki kuuldud fraas. Ma ise vist olen päris palju saanud nii-öelda käivitatud erinevate näiteks noh, tantsuetenduste poolt. Et kui ma lähen vaatama midagi, mis on, noh, milles on ka mingisugune oma rütm, aga ta kuidagi paneb mu aju nagu teisiti tööle ja siis sealt tulevad mingid uued seosed ilmsiks. Aga noh, jah, neid variante on lõputud. Et võib-olla, mida ma olen õppinud ja mida ma söandan ka kõigile soovitada, et ma pikka aega sellesse kuidagi ei uskunud, et see, nii, noh, et see võiks nagu, ma ei tea, tuua, ma ei tea, kas parema tulemuse, aga hoida need asju paremini töös või seda protsessi on ikkagi see, et võimalikult kiiresti reageerida. Et kui tuleb mõte, et siis proovida vähemalt mingisugune visand võimalikult kiiresti nagu üles tähendada, et siis on hiljem lihtsam lihtsalt selle juurde tagasi minna või et muidu mingisugune päris mõnus algus võib nagu käest ka lipsata, et hiljem ei tule seda tunnet enam sisse sellisel kujul. Ehk siis kohe reageerida? Jah, nii ruttu kui võimalik. See on hea soovitus, millega lõpetada ja siis soovitame inimestel proovida kirjutada ilmselt. No teeme nõnda ja lugeda ka loomulikult, see natukene väiksemasse ossa täna. Aitäh, Berit Kašan, nendel teemadel meiega arutamast. Aitäh kutsumust. Selline saigi tänane keelehääling. Aga eelmise saate lõpus küsisime ka ühe lõpuküsimuse. Nimelt tahtsime teada, mis keelest oleme eesti keelde laenanud sõna kõuts. Ja õige vastus on läti keelest, kus sõna on kautsis. Sõna kõutse kasutati paar korda 20. sajandi alguses Eesti kirjatükkides, kuid seal pidi sõna veel defineerima, et sellest aru saadaks. Õige peakantisega õige keelsus sõnaraamatusse ning kuna meil isaskassi tähistamiseks muud sõna polnud, hakkaski see selles tähenduses levima. Palju õnne õigesti vastanutele ja õigesti vastanute vahel loosime välja ka Eesti Keele Instituudi meene. Head keelesõbrad, selline saigi keelehäälingu esimene hooaeg. Teemasid oli palju, rääkisime lastekeelest, täna rääkisime emotsioonikeelest. Kõik saated on ilusti kuulatavad, nii et suvel, kui teil ei ole midagi rannas lebamise ajal teha, siis võite otsida meie saated üles ja neid järel kuulata, kui ei ole seni seda jõudnud teha. Meie aga kohtume teiega jälle sügisel, seniks aga mõnusat suve.